Classic Tales Big Book. Cuentos clásicos libro grande. The Lion and the Mouse. El león y el ratón. One day a little mouse was scampering about. Un día, un ratoncito correteaba. The mouse accidentally ran across the paw of a sleeping lion. El ratón accidentalmente corrió por la pata de un león dormido. The angry lion awoke and captured the mouse in his grate. El león enojado se despertó y capturó al ratón en su gran. Big, Grande. furry paws. Patas peludas. The lion was just about to eat the mouse when the tiny creature cried out. El león estaba a punto de comerse el ratón cuando la pequeña criatura gritó. Please set me free. Por favor, libérame. One day I will return your kindness, so the lion released the mouse. Algún día te devolveré tu amabilidad. Entonces el león soltó el ratón. Though frightened, Aunque asustado, the mouse was determined to keep his promise. el ratón estaba decidido a cumplir su promesa. A little while later, Un poco más tarde, the mouse heard what sounded like angry roars. el ratón escuchó lo que sonó como rugidos enojados. The mouse followed the sounds and discovered the lion trapped in a net made of ropes. El ratón siguió los sonidos y descubrió al león atrapado en una red hecha de cuerdas. Using his sharp teeth, Usando sus afilados dientes, the mouse made a hole in the net. el ratón hizo un agujero en la red. And so the great lion was set free by the little mouse. Y así el gran león fue liberado por el ratoncito. The moral of this story is, friends who are little in size can still be great friends. La moraleja de esta historia es, los amigos que son de pequeño tamaño aún pueden ser grandes amigos. The city mouse and the country mouse. El ratón de la ciudad y el ratón del país. One beautiful summer's day, Un hermoso día de verano. the city mouse went to visit his cousin the country mouse. City Mouse fue a visitar a su primo Country. The country mouse had a humble home. El Country Mouse tenía un hogar humilde. He ate plain food like corn and peas. Comía comida simple como maíz y guisantes. The city mouse was not impressed. El City Mouse no estaba impresionado. No, No, sir. señor. Cousin. Prima. Come with me to the wonderful city, said the city mouse. Ven conmigo a la maravillosa ciudad, dijo el ratón de la ciudad. The country mouse agreed. Country Mouse estuvo de acuerdo. And they set off together. Y partieron juntos. Oh my, said the country mouse when he saw his cousin's grand home. Oh mi, dijo el ratón del país cuando vio la gran casa de su primo. A feast awaits us, said the city mouse proudly. Nos espera una fiesta, dijo el ratón de la ciudad con orgullo. The cousins secretly began to eat wonderful. Los primos en secreto comenzaron a comer maravilloso. Delicious foods like ham and chocolate cake. Deliciosas comidas como pastel de jamón y chocolate. Suddenly, Repentinamente, they heard noises. escucharon ruidos. A cat with sharp claws appeared.
Apareció un gato con garras afiladas. Just in time. Justo a tiempo. The mice escaped inside a small hole in the wall. Los ratones escaparon dentro de un pequeño agujero en la pared. The country mouse decided that the city was not for him. Country Mouse decidió que la ciudad no era para él. He made his way back to his simple home where he was safe and happy. Regresó a su sencillo hogar donde estaba seguro y feliz. The moral of the story is, there's no place like home. La moraleja de la historia es, no hay lugar como el hogar. Goldilocks and the Three Bears. Ricitos de oro y los tres osos. One morning, Una mañana, Papa Bear made some steaming hot porridge for his family. papá oso hizo unas gachas humeantes para su familia. He poured his porridge into a big bowl. Vertió su papilla en un tazón grande. He poured Mama Bear's porridge into a middle-sized bowl. Vertió las gachas de mamá oso en un tazón mediano. Finally, Finalmente, he poured Baby Bear's porridge into a tiny bowl. vertió las gachas de Baby Bear en un tazón pequeño. While the porridge cooled, Mientras la papilla se enfriaba, the three bears went for a walk in the forest. los tres osos fueron a dar un paseo por el bosque. That very same morning, Esa misma mañana, a little girl named Goldilocks had also gone for a walk in the forest. una niña llamada Ricitos de Oro también había salido a caminar por el bosque. However, Sin embargo, Goldilocks lost her way and came upon the bear's cozy cottage. Ricitos de Oro perdió el rumbo y se encontró con la acogedora cabaña de los osos. Goldilocks was hungry. Ricitos de Oro tenía hambre. She stepped inside the cozy cottage. Entró en la acogedora cabaña. There, Allí, she found the three bowls of porridge. encontró los tres cuencos de gachas. Goldilocks tasted the porridge in the big bowl too hot. Ricitos de Oro probaron las gachas en el tazón grande, demasiado picante. She tasted the porridge in the middle-sized bowl too cold. Ella probó las gachas en el tazón mediano, demasiado frío. Then she tasted the porridge in the tiny bowl. Luego probó las gachas en el tazón pequeño. It was just right. Fue justo. So she gobbled it all up. Entonces ella lo engulló todo. Goldilocks began to feel tired. Ricitos de Oro comenzó a sentirse cansado. She looked around and saw three chairs. Miró a su alrededor y vio tres sillas. She tried sitting in the big chair. Ella trató de sentarse en la silla grande. It was too hard. Fue muy difícil. She tried sitting in the middle-sized chair. Intentó sentarse en la silla de tamaño mediano. It was too soft. Fue muy suave. She sat down in the tiny chair. Ella se sentó en la pequeña silla. It was just right. Fue justo. But Pero, suddenly the chair broke and Goldilocks fell to the floor. de repente, la silla se rompió y Ricitos de Oro cayó al suelo.
Goldilocks went upstairs and found 3 beds. Ricitos de Oro subió y encontró 3 camas. She was still tired. Ella todavía estaba cansada. So she tried the big bed. Entonces ella probó la cama grande. It was too smooth. Fue muy suave. She tried the middle-sized bed. Ella probó la cama de tamaño mediano. It was too lumpy. Estaba demasiado grumoso. She tried the tiny bed. Ella probó la pequeña cama. It was just right. Fue justo. Goldilocks fell fast asleep. Ricitos de Oro se quedó profundamente dormido. While Goldilocks was sleeping, Mientras Ricitos de Oro estaba durmiendo. the bears returned home. Los osos regresaron a casa. They saw that someone had been eating their porridge. Vieron que alguien había estado comiendo sus gachas. They saw that someone had been sitting in their chairs. Vieron que alguien había estado sentado en sus sillas. Baby Bear said, Baby Bear dijo, "Someone has been sitting in my chair and has broken it all to pieces." The bears went upstairs and discovered that someone had been sleeping in their beds. alguien ha estado sentado en mi silla y lo ha roto todo en pedazos. Los osos subieron y descubrieron que alguien había estado durmiendo en sus camas. Baby Bear said, Baby Bear dijo, "Someone has been sleeping in my bed and here she is." Goldilocks was startled when she woke up and saw the bears. alguien ha estado durmiendo en mi cama, y aquí está. Ricitos de Oro se sobresaltó cuando ella se despertó y vio a los osos. Goldilocks ran out of the cozy cottage as fast as she could. Ricitos de Oro salió corriendo de la acogedora cabaña lo más rápido que pudo. The 3 bears never saw or heard from her again. Los 3 osos nunca más la vieron ni volvieron a saber de ella. The Gingerbread Man. El hombre de jengibre. One day, Un día, a little old woman decided to make a delicious gingerbread man cookie. una viejecita decidió hacer una deliciosa galleta de pan de jengibre. She put the cookie dough on a cookie sheet and baked it in the oven. Puso la masa para galletas en una bandeja y la horneó en el horno. To her surprise, Para su sorpresa, when she opened the oven, cuando ella abrió el horno, the gingerbread man jumped out. el hombre de pan de jengibre saltó. The gingerbread man ran out of the house. El hombre de pan de jengibre salió corriendo de la casa. The little old woman and her husband ran as fast as they could. La viejecita y su esposo corrieron tan rápido como pudieron. But they could not catch the gingerbread man. Pero no pudieron atrapar al hombre de pan de jengibre. A cow grazing in a field sniffed the air. Una vaca pastando en un campo olfateó el aire. The smell of ginger made the cow want to eat the gingerbread man. El olor a jengibre hizo que la vaca quisiera comerse al hombre de pan de jengibre. The cow could not catch the gingerbread man either. La vaca tampoco pudo atrapar al hombre de pan de jengibre. A cat sleeping in the warm sunshine thought that the gingerbread man would make a tasty treat.
Un gato que dormía a la cálida luz del sol pensó que el hombre de pan de jengibre sería un sabroso manjar. Not even the cat could catch the gingerbread man. Ni siquiera el gato pudo atrapar al hombre de pan de jengibre. The fox pretended that he was not hungry and therefore did not want to catch the gingerbread man. El zorro fingió que no tenía hambre y, por lo tanto, no quería atrapar al hombre de pan de jengibre. Then the gingerbread man met a clever fox. Entonces el hombre de pan de jengibre se encontró con un zorro inteligente. The clever fox said that he would be happy to help the gingerbread man cross the river. El astuto zorro dijo que estaría feliz de ayudar al hombre de pan de jengibre a cruzar el río. As they were crossing the river, Mientras cruzaban el río, the fox said, el zorro dijo: "The water is getting deeper. el agua se está haciendo más profunda. You should ride on my head." Moments later, the fox said, Deberías cabalgar sobre mi cabeza. Momentos después, el zorro dijo: "Now you should ride on my nose." Before the gingerbread man could even say, ahora deberías montar en mi nariz. Antes de que el hombre de pan de jengibre pudiera decir: "Thank you for your kindness," the fox ate him every last bite. gracias por su amabilidad, se comió el zorro, hasta el último bocado. Chomp. Chomp. Smack. Tortazo. The clever fox licked his lips as he crossed to the other side of the river. El zorro inteligente se lamió los labios mientras cruzaba hacia el otro lado del río. The shoemaker and the elves. El zapatero y los elfos. Once there was a poor shoemaker and his wife. Había una vez un pobre zapatero y su esposa. We only have enough leather left to make one pair of shoes, said the worried shoemaker to his wife. Solo nos queda suficiente cuero para hacer un par de zapatos, dijo el preocupado zapatero a su esposa. That night, Esa noche, the shoemaker left the leather on his workbench and went to bed. el zapatero dejó el cuero en su banco de trabajo y se fue a la cama. He decided he would make his last pair of shoes in the morning. Decidió que haría su último par de zapatos por la mañana. When the shoemaker woke up, Cuando el zapatero se despertó, he was shocked to find a beautiful pair of shoes on his workbench. se sorprendió al encontrar un hermoso par de zapatos en su banco de trabajo. He puzzled and puzzled over who could have made such beautiful shoes. Se quedó perplejo y desconcertado sobre quién podría haber hecho unos zapatos tan hermosos. Later that day, Más tarde ese día, a customer came into the workshop and admired the shoes. un cliente entró en el taller y admiró los zapatos. They fit his feet so perfectly that he paid double the money for them. Se ajustan a sus pies tan perfectamente que pagó el doble del dinero por ellos. We now have enough money to buy dinner and to buy leather for 2 more pairs of shoes, the shoemaker said happily. Ahora tenemos suficiente dinero para comprar la cena y comprar cuero para 2 pares más de zapatos, dijo felizmente el zapatero. That evening he cut leather for 2 pairs of shoes and left it on his workbench. Esa noche cortó cuero para 2 pares de zapatos y lo dejó en su banco de trabajo. Amazingly, Espantosamente. the next morning, A la mañana siguiente,
There were 4 new. Hubo 4 nuevos. Fancy shoes. Zapatos lujosos. The shoemaker and his wife sold both pairs and made more money. El zapatero y su esposa vendieron ambos pares y ganaron más dinero. I must discover who is making these shoes, said the shoemaker to his wife. Debo descubrir quién está haciendo estos zapatos, dijo el zapatero a su esposa. So, Así que, they decided to stay awake and watch the workbench all night. decidieron permanecer despiertos y mirar el banco de trabajo toda la noche. That evening, Esa tarde, 2 tiny elves in tattered clothes tiptoed into the workshop. 2 pequeños elfos con ropa hecha a jirones entraron de puntillas al taller. They began to sew the leather into beautiful shoes. Comenzaron a coser el cuero en hermosos zapatos. Those poor elves must be freezing in their ragged clothes, said the wife to the shoemaker. Esos pobres elfos deben estar helados con sus ropas harapientas, dijo la esposa al zapatero. So, Así que, they decided to sew new clothes and shoes for the poor little elves. decidieron coser ropa y zapatos nuevos para los pobres duendes. That evening, Esa tarde, they left the gifts on the workbench for the elves to find. dejaron los regalos en el banco de trabajo para que los elfos los encontraran. When the elves returned, Cuando los elfos regresaron, they discovered the beautiful clothes and shoes. descubrieron la hermosa ropa y zapatos. They were so happy with their new clothes that they danced out of the workshop and were never seen again. Estaban tan felices con su ropa nueva que bailaron fuera del taller y nunca más se les volvió a ver. From that day forward, Desde ese día en adelante, the shoemaker and his wife lived a happy life with plenty to eat. el zapatero y su esposa vivieron una vida feliz con mucho para comer. The Little Red Hen. La pequeña gallina roja. There once was a little red hen who lived with her friends on a farm. Había una vez una gallinita roja que vivía con sus amigos en una granja. She was not a lazy hen. Ella no era una gallina perezosa. She worked harder than all of the other animals. Ella trabajó más duro que todos los otros animales. The little red hen wanted to plant some grains of wheat. La gallinita roja quería plantar algunos granos de trigo. She asked for help. Ella pidió ayuda, But her friends refused. pero sus amigas se negaron. So she planted the grains herself. Entonces ella misma plantó los granos. In the summertime, En el verano, the wonderful golden wheat was ready to be harvested. el maravilloso trigo dorado estaba listo para ser cosechado. Once again, Una vez más, with no one to help her, sin nadie que la ayude. the little red hen did all the work. La gallinita roja hizo todo el trabajo. The little red hen had to grind the wheat into flour. La gallinita roja tuvo que moler el trigo en harina. As usual, Como siempre. her friends did not want to do any hard work. Sus amigas no querían hacer ningún trabajo duro. So the little red hen ground the flour herself.
Entonces la gallinita roja molió la harina ella misma. The little red hen used the flour to make bread dough. La gallinita roja usó la harina para hacer masa de pan. With no one to help her. Sin nadie que la ayude. She kneaded the dough all by herself. Ella amasó la masa sola. The little red hen's friends had completely abandoned her. Los amigos de la gallinita roja la habían abandonado por completo. So she baked the bread all by herself. Entonces ella horneó el pan sola. When the smell of freshly baked bread rose up into the air, Cuando el olor a pan recién horneado se elevó en el aire, the little red hen's friends appeared. aparecieron los amigos de la gallinita roja. They were willing to help eat the bread. Estaban dispuestos a ayudar a comer el pan. But the little red hen ate it all by herself. Pero la gallinita roja se la comió sola. She had done all the work. Ella había hecho todo el trabajo. Thumbelina. Pulgarcita. Once upon a time, Érase una vez. there was a woman who was very sad because she did not have any children. Había una mujer muy triste porque no tenía hijos. One day, Un día, she planted a magical seed. ella plantó una semilla mágica. That night, Esa noche, the seed grew into a flowering plant. la semilla se convirtió en una planta con flores. What a beautiful flower, said the woman as she kissed the petals. ¡Qué flor tan hermosa!, dijo la mujer mientras besaba los pétalos. At that moment, En ese momento, the flower opened. la flor se abrió. Inside the flower sat a tiny girl. Dentro de la flor estaba sentada una niña pequeña. The girl was no bigger than a thumb. La niña no era más grande que un pulgar. The woman named her Thumbelina. La mujer la llamó Pulgarcita. At night, Por la noche, Thumbelina slept in a polished walnut shell. Tumbelina dormía en una cáscara de nuez pulida. One night, Una noche, a mother toad came and took Thumbelina away. vino una madre sapo y se llevó a Tumbelina. The mother toad wanted Thumbelina to marry her son. La madre sapo quería que Tumbelina se casara con su hijo. Thumbelina was very sad. Tumbelina estaba muy triste. She began to cry. Ella empezó a llorar. The mother toad and her son placed Thumbelina on a water lily leaf in the river. La madre sapo y su hijo colocaron a Tumbelina sobre una hoja de nenúfar en el río. Then they set off to plan the wedding. Luego se pusieron en marcha para planificar la boda. A fish heard Thumbelina's sobs. Un pez oyó los sollozos de Tumbelina. It nibbled on the stem of the lily pad until the leaf broke free. Mordisqueó el tallo del nenúfar hasta que la hoja se soltó. Thumbelina floated down the river. Tumbelina flotó río abajo. Summer disappeared. El verano desapareció. And winter came. Y llegó el invierno. Thumbelina was cold. Tumbelina tenía frío. A field mouse took pity on her.
Un ratón de campo se compadeció de ella. My dear. Mi querido. You must come home with me, the field mouse said. Debes venir a casa conmigo, dijo el ratón de campo. Thumbelina spent the rest of the winter in the mouse's snug burrow. Thumbelina pasó el resto del invierno en la madriguera del ratón. They became good friends. Se hicieron buenos amigos. In a burrow nearby lived Mr. En una madriguera cercana vivía el señor Mole. Topo. He liked to visit in the evening and hear Thumbelina sing. Le gustaba visitar por la noche y escuchar cantar a Thumbelina. One evening, Una noche, while visiting Mr. mientras visitaba al señor Mole, Topo, Thumbelina found a swallow. Thumbelina encontró un trago. The bird was cold and hurt. El pájaro estaba frío y dolido. Thumbelina cared for the swallow and brought him food every day. Thumbelina cuidaba a la golondrina y le traía comida todos los días. Mr. Señor Mole had fallen in love with Thumbelina. Mole se había enamorado de Thumbelina. He wanted to marry her. Quería casarse con ella. Thumbelina did not want to marry Mr. Thumbelina no quería casarse con el señor Mole. Topo. Once again, Una vez más, she was very unhappy. ella era muy infeliz. One day, Un día, the swallow that Thumbelina had cared for came to help her escape. la golondrina que Thumbelina había cuidado vino a ayudarla a escapar. Together, Juntos, they flew south to warmer lands. volaron hacia el sur a tierras más cálidas. In a new land filled with flowers. En una nueva tierra llena de flores. Thumbelina met a king. Thumbelina se encontró con un rey. He was tiny. Era pequeño. Too. También, Thumbelina became the queen. Thumbelina se convirtió en la reina. She and the king lived happily ever after. Ella y el rey vivieron felices para siempre. How Turtle cracked his shell. Como la tortuga rompió su caparazón. One autumn day, Un día de otoño, Turtle was talking with the birds. Tortuga estaba hablando con los pájaros. They said, Ellos dijeron, winter is coming. viene el invierno. Soon it's going to be very cold here. Pronto va a hacer mucho frío aquí. We're getting ready to fly south where it is warm. Can I come with you? Asked Turtle. Nos estamos preparando para volar hacia el sur, donde hace calor. ¿Puedo ir contigo?, preguntó Tortuga. At first, Primero, the birds said, los pájaros dijeron, no, Turtle pleaded. no, Tortuga suplicó. There must be some way I can go with you, finally. Debe haber alguna forma en que pueda ir contigo, finalmente. The birds agreed. Los pájaros estuvieron de acuerdo. Use your mouth to hold on tightly to this stick, the birds explained.
Usa la boca para agarrarte con fuerza a este palo, explicaron los pájaros. Turtle did just that. Turtle hizo exactamente eso. Then the two big birds grabbed the ends of the stick. Luego los dos pájaros grandes agarraron los extremos del palo. Soon they were all high in the sky, including Turtle. Pronto estaban todos en lo alto del cielo, incluida la tortuga. Turtle had never been so high off the ground before. Tortuga nunca antes había estado tan alta del suelo. He could look down and see how small everything looked. Podía mirar hacia abajo y ver cuán pequeño se veía todo. He wondered how far they had come. Se preguntó cuán lejos habían llegado. And how far they had to go. Y cuán lejos tuvieron que ir. Turtle tried to get the birds' attention. Tortuga trató de llamar la atención de los pájaros. He rolled his eyes at them. Él les puso los ojos en blanco. But they did not notice. Pero no se dieron cuenta. He waved his legs too. También agitó las piernas. Frustrated. Frustrado. Turtle opened his mouth to speak. Tortuga abrió la boca para hablar. At that moment he let go of the stick and began to fall. En ese momento soltó el palo y comenzó a caer. He fell down from the sky and hit the ground hard. Se cayó del cielo y golpeó el suelo con fuerza. There he dug a hole in the mud and slept all winter long. Allí cavó un hoyo en el barro y durmió todo el invierno. Turtle's body ached. El cuerpo de la tortuga dolía. He ached so much he did not notice that his shell had cracked all over. Le dolía tanto que no se dio cuenta de que su caparazón se había roto por completo. He crawled into a pond and swam down to the bottom. Se arrastró hasta un estanque y nadó hasta el fondo. In the spring, En la primavera, Turtle woke up. Tortuga se despertó. He was very proud of the cracks on his shell. Estaba muy orgulloso de las grietas en su caparazón. Ever since then, Desde entonces, every turtle's shell looks like it has cracks all over it. el caparazón de cada tortuga parece tener grietas por todas partes. The three little pigs. Los tres cerditos. Once upon a time, Érase una vez. there were three little pigs. Había tres cerditos. They lived with their mother. Vivían con su madre. One day, Un día, Mama Pig said, Mamá Pig dijo, "You are all grown now. todos ustedes son adultos ahora. It is time for you to go out into the world and live on your own." The pigs said goodbye and went on their way. Es hora de que salgas al mundo y vivas por tu cuenta. Los cerdos se despidieron y siguieron su camino. The first little pig decided to build a house made out of straw. El primer cerdito decidió construir una casa hecha de paja. Before long, Pronto. he was finished. Estaba terminado. He had time to relax in the shade. Tuvo tiempo para relajarse a la sombra. The second little pig built a house made out of sticks. El segundo cerdito construyó una casa hecha de palos. He worked hard.
Trabajó duro. But he still had time to relax in the shade. Pero aún tenía tiempo para relajarse a la sombra. The third little pig decided to build a house made out of bricks. El tercer cerdito decidió construir una casa hecha de ladrillos. He worked Trabajó very hard. muy duro. It took him a long time to finish building his house. Le llevó mucho tiempo terminar de construir su casa. He did not have time to rest in the shade. No tuvo tiempo de descansar a la sombra. Soon after, Poco después, a big, un gran, bad wolf came along. apareció el lobo malo. He saw the first little pig napping in the shade. Vio al primer cerdito durmiendo a la sombra. That little pig would make a tasty bite to eat, thought the big bad wolf to himself. Ese cerdito haría un sabroso bocado, pensó el lobo feroz. The little pig saw the wolf coming and ran inside his straw house. El cerdito vio venir al lobo y corrió dentro de su casa de paja. The wolf said, El lobo dijo, Little pig, pequeño cerdo, little pig, pequeño cerdo. let me come in, the little pig replied. Déjame entrar, el cerdito respondió. Not by the hair of my chinny chin chin, then I'll huff. Ando por el cabello de mi chin y chin chin. Entonces resoplaré. And I'll puff. Y resoplaré. And I'll blow your house down, said the big bad wolf. Y derribaré tu casa, dijo el lobo feroz. And that is what he did. Y eso es lo que hizo. As the straw blew everywhere, Mientras la paja soplaba por todas partes. the first little pig ran away. El primer cerdito se escapó. The big bad wolf soon came across the second little pig home made of sticks. El lobo feroz pronto se encontró con el segundo cerdito hecho de palos. The big bad wolf knocked on the door and asked to come in. El lobo feroz llamó a la puerta y pidió entrar. Not by the hair of my chinny chin chin, said the second little pig. No por el cabello de mi chin y chin chin, dijo el segundo cerdito. Then I'll huff. Entonces resoplaré. And I'll puff. Y resoplaré. And I'll blow your house down, replied the wolf. Y derribaré tu casa, respondió el lobo. The two little pigs ran to their brother's brick house. Los dos cerditos corrieron hacia la casa de ladrillos de su hermano. Right behind them was the wolf. Justo detrás de ellos estaba el lobo. Once again the wolf asked to come inside. Una vez más, el lobo pidió entrar. Not by the hair of my chinny chin chin, replied the third little pig. No por el cabello de mi chin y chin chin, respondió el tercer cerdito. The wolf did not give up. El lobo no se rindió. He climbed up onto the roof. Se subió al techo. He jumped down the chimney. Saltó por la chimenea. And he fell right into a pot of water that was heating on the fire. Y cayó directamente en una olla de agua que se estaba calentando en el fuego. That water was so hot that the wolf jumped out and ran away.
Esa agua estaba tan caliente que el lobo saltó y salió corriendo. The three little pigs lived happily ever after. Los tres cerditos vivieron felices para siempre.